19 сентябр. Даванымды гүрсүлләр йөрәгем йөрәп дәлле учып барыган көчөдән сен ышыңды көрәп турган күкрәгем диңә сенең урфаңды көшөшөр. Ышкың ганатынны жаһана келдим. Ышкың ганатынны арша миньярын сені сөйіп қаларын мен ядынна. Олыл ебет, яды болса дүнияның. Ағашлары түшті күйдің янғыны, түшті көрі жіні көдлерімің яр. Егер айры түштік, бейрек-бейректен, мені сен тиябырдан көдлігінің яр.